Suaranya pasti garing. Tebakan lagi yuk, dengerin. Burung-burung apa yang tidak bisa berlari? Ayo apa? Burung sakit kaki lah jawabannya. Masih salah. Burung dalam sangkar cuy. Ya kali masih bisa lari. Masih salah. Burung apa yang tidak bisa berlari? Jawabannya adalah semua burung. Kenapa? Karena burung itu terbang bukan berlari. Ha. Jangan lupa like dan subscribe. Bye bye.